Mwe muranantwenza kwe muve iyo ngo muje kugabura ibisigi. Ziba bazi mu maboko yari muratembera ngamye baragusa atazi niyo yaravuye uhore ibisigiri vya papa wanje na mama wanje. Kandi ntegeza kubigabana. Twavyumvise. Ugira inzobe nk'igipapayo. Uhurira amajambo nkayo. Wowe yakunaniye kurondera nivyo kuyisiga vyo kuyisiga. Mwese ngaho mwavyumvise ko imitungo ari iwanje. Inzobe niyo nayo ngomba. Umviriza mwese muhore. Ibisigi ni vyiwanje vya papa wanje yaronderanye na mama. Murazi ko mwese ngahanyu ko muri ngaha batatu banyoko wanyu barigendera nk'imaraya. Ivyo muvuga vyose ibisigi ni vyiwanje. Mama wiwanje yaronderanye na papa. Sibyo vyiwanyu banyoko wanyu barindaya bagenda ibihorewere nk'inyabigenge nyine vyiwara. Wewe atari maraya. Barasigiye. Baba me ame. Sinzi papa uriza wenda kubyara. Nibiki nyamuragi nibiki wewe. Mushinga. Ubu bukotori bw'ubu bukotori. Nagakutura kari ngaha nawe. Ndiko ndababaza nibiki bikira mari. Mbona bwira mushinga na sivyo. Uyu mukobwa avuze ngo ibisiga ivya papa wiwe ngo mama wenga. Ngo mama we none uwo muvukana ngaha atari mara. Umviriza wanka wareka ni vyiwanje. Mushinga na mbona ikintu kimwe imitungo ni yapoja mwanje kubera aba ari nama ibo bigendera. Hewe umviriza nuri mayibo na umviriza jewe umviriza. Babwire muri ko mupfa ibisigi. Papa yapfuye abangaha ababuje ubumare. Umvira gisasa umviriza gisasa. Saka mwicane mumarane ahubwo mumbwire ndabazanira umupanga. Mumarane mwese mukeneye. Mwamenya neza yuko leta umviriza so wanyu yaraheranye banki urumva aheranye banki y'amafaranga y'ideni. Ubu rero ibi byose barabiborotse mbaka mugiye kugira iki mugiye kugombora mutangare amafaranga ibi mubigombore none yari karyamye ndasaho na deni afise kuri banki oya wanje jewe kuharira umbirize ndakubwire ahubwo mukwiye kuja hamwe pana kujyana nk'ibisiga urumva musingana tubwire kujaga nitukushaka umbiriza mwumvikane uburyo muzorondera amafaranga muri banki muyatange hanyuma mugabure ibyo so wanyu yasize kandi rero mwumvikane muraza kundondera mbere mbesa nigure. Umviriza rero bashinda babwira. Abaye ndagacumba umunyu. Mutukana mureka mugira gute ico mbona nuko twoteranya amahera kugira turabe ico dukora. Ntaco. Umviriza murondere amafaranga duteranye kugira turabe ngene twobigira. Okay, ndabwira ikintu kimwe. Kubera ngatwe dusangiye papa, muga mama ntidusangiye. Reka jewe kuranda afise agakonte gato mu wanje yari yaranyuguruje. Reka ngende nzane make namwe muzane make duhurize hamwe dutange hama bize tuzogaza ivyo we yamanyama yawe nta bufu utonzanira. Umviriza rero nanjye ndababwira ndafise sabufu sivyo ndafise na studio reka ngende ngurishe ijya mashini na ijya mabafre na ijya ampi hanyuma nje ndabigurisha hanyuma bwebwe twongereze aho ni sawa.